Nyob zoo yog muaj cov phooj ywg lawv kuj tau nug txog hais tias yus ua video es yus ua li cas thiaj li muaj npauj npaim nyob rau nrog yus cov video yom. Ces lawv tau nug txog kuv li ntawd thiab ces ib yam li lawv sau ntawv tuaj yog tias kuv teb ntawv rau lawv ces tej zaum yuav tsis nkag siab. Ces kuv ua ib qho me me no rau lawv tau paub hais tias yog mus li cas thiaj mus ua tau yom. Ces kuv coj peb los mus saib. Ces peb yuav mus rau ntawm lub tải, lub download video los yom. Peb mus download los ces peb mam li coj los mus kho xwb na. Ces cov paub ces kuv tsis hais, kuv hais rau cov uas tsis tau paub xwb. Cov tij laug uas paub lawm ces kuv tsis hais, cov tsis tau paub ces nug kuv ua qhia me ntsis rau lawv xwb. Ces kuv coj peb los mus saib na, yog leej twg muaj lub download video lawm ces peb, kuv kos kiag no na yom, yog nej muab no ces peb ke mus na. Peb nias kiag mus rau na. Ces peb yuav mus sau nws thiaj tawm na. Kuv sau, nej sau ib yam li kuv sau no na. Li no yom, ces peb mus ces nws tshim zoo li no na. Ces peb mus tshawb cov yam no na. Peb mus tshawb cov yam no rau hauv no ces yeej pom xwb yom, muaj ntau yam kawg na. VFX footage. Ho lub ntawm no lub ua kom yus muaj tis ya ya na yom, lub ntawm no na. Pom lawm kab muaj npaim peb mus tshawb kom na. Ntawm no na. Coob coob ya ya, ntau yam tej no na. Ces nej ua tau li no, thaum nej tshawb pom no lawm no ces nej muab download los yom. Ces nej coj mus kho yom, ces kuv twb download tau ib co thiab ces kuv coj peb mus saib cov ntawd kuv coj mus qhia me ntsis yom, thaum nej download los coj mus kho li cas yom. Ces kuv qhia li no xwb yom, ces peb rov qab mus rau tom lub KineMaster na yom. Peb rov qab mus na. Lub kho kho duab hauv KineMaster na, peb mus no na. Peb mus kiag rau ntawm lub KineMaster no na. Peb nias kiag mus rau hauv ces peb yuav mus kho hauv xwb na. Thaum peb mus nws yuav tshim zoo no na. Ces kuv mus nrhiav kiag ib zaj rau yom. Kuv yuav mus kiag rau ntawm txoj video na. Kuv mus tshawb nrhiav ib txoj video rau peb mus saib yom. Peb nias kiag mus rau yus cov video, cov kab npaim thaum uas kuv download los nws nyob no thiab na. Ces no kuv yuav mus nrhiav ib txoj video na. Cov kab npaim kuv download los nws nyob no na. Peb yuav mus kiag rau ntawm txoj video muaj ob tug no yom. Ob tug no yom, ces peb yuav nias kiag mus rau saum no yom. Ces thaum peb pom na, peb pom tau tias nws yuav zoo li cas no na. No yom, thaum zoo no nws tsis tau muaj kab npauj npaim na yom, ces nej saib na, kuv coj peb mus nias kiag rau ntawm no na, ntawm lub no ntag na, lub kuv kos no na. Ntawm no peb nias kiag rau na. Ces peb yuav mus kiag rau lub saum thawj thawj no na, lub nias nias kab liab saum no na, saum no na. Ces peb yuav nias kiag mus rau hauv na. Ces peb yuav nias kiag mus nrhiav peb cov kab npauj npaim thaum peb download los yom. Cov kuv download los ces nws nyob lub no, lub no ntag yom. Ces kuv nias kiag rau cov kab npauj npaim puag tim no yom. Nias kiag rau na, tso nej saib na. Nws yeej tshim zoo li no yom. Ces yus muab tsub kiag los no na yom, yus muab tsub kiag kom loj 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 npog tag nrho no yom. Lawv ib txhia mas lawv ua tau no mas lawv tsis paub muab ua ploj mas lawv tsis txawj ua li thiab no lawv hais yom. Ces kuv qhia no na, ces peb ua tau no tag ces peb los mus nias rau ntawm tus Me nyuam Hmoob kab no na, kab kuv kos kiag no na, qhov liab no na. Peb nias kiag mus rau na. Ces nws ho muaj kiag saum no ces peb mus nias qhib kiag thaum lub saum no tsis tau qhib yom. Lub uas qhia peb lub saum no na, lub kuv kos kiag qhov no na, peb nias kiag mus qhib kiag yom. Ces nws twb ploj kiag cov ntawd lawm yom. Ces li no tag ces nws tsis tshua zoo nkauj yom, ces peb yuav rov qab nias kiag ib lwm rau ntawm kab nruab nruab, peb yuav kab npam npam yom. Peb yuav swb kiag mus no ces peb yuav nias kiag mus rau ntawm lub no na, ntawm lub muaj peb lub kauj no yom. Peb nias kiag mus rau hauv no yom. Ces peb yuav mus nias rau cov no kho kom cov kab npam npam nws zoo nkauj tuaj yom. No ces nws zoo nkauj los yom. Nias kiag qhov no cov kab npam npam nws liab liab yom. Nias kiag qhov no yom. Kuv ces kuv pheej nyiam kho kom cov no muaj ntsis zoo nkauj xwb yom. Kuv nias kiag rau qhov no, qhov no nws pom zoo nkauj zog yom. Ces nej nias kiag rau lub saum no rov qab mus no, lub saum no na. Nias ib teg tso ces nws ploj yom. Ces kuv tso rau peb saib na. Kuv nias kiag rau na. Ces nws yuav mus zoo no yom, cov kab npam npam nws ya ya ntxuaj ntxuaj ib yam no na yom. Ces nws ya ya li no, tsam yus tus duab yom. Ces kuv qhia me ntsis no rau peb cov uas noog noog sau ntawv tuaj noog kuv yom. Ces yog tias kuv sau ntawv rau nej tej zaum nej tsis nkag siab zoo yom, ces kuv thiaj li ua ib qho me ntsis no rau, qhia rau nej, nej tsis tau txawj los nej ho mus download los nej ho los kho yom, los kho seb puas tau yom. Kuv ua mas thiab cov tij laug lawv kuv ua li no xwb yom, cov ua kab npam npam ya ya tsawm tus duab ces yom, nws tsis muaj dab tsi nyuaj li yom. Yog yus mus tau no ces tsis nyuaj kiag li. Yog tias nej mus tau li no lawm es yog tias nej tseem tshuav qhov twg tsis nkag siab no nej ho sau ntawv tuaj ntawm kuv txoj video no hauv qab yom, es kuv ho rov qab teb rau nej yom. Ces kuv coj los qhia nej li no me ntsis li no xwb yom, yog tsis paub no ces ho sau ntawv tuaj nug kuv mam li qhia dua na. Ces nyob zoo nej sib ntsib dua na.